Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari ngasi amuk laubirasi Nungshiramloi khanbra mari suba tangkal Risi mamit ani adu suktokna yengi Thoibi kaino amata suude maiga laktro ahingsida nangna tarusibu kaino aidi bako kokka ngawre mai phatlai Thoibi magi makutta violin ama paiduna lerami Happy birthday to you Thoibi violin gi nungsiba khoitumlaba khonjel ga loinana surchingna Risibu birthday wish pirakli Thoibi gi nokmi bamai thongna asumna nungsina hairakpada Risi Thoibi bu adumak yengduna laikre Thoibi khangaudana kaure Darisi Risi khangboi lakpoi How kaino mangaga laidubo ha kemnate kaino nangbo ahingsida Thoibi as nangi birthday ni kaino wish piraini ha kaino ngasi se aigi birthday ro phone da Thoibi na khara changsilaklaga mani masagi birthday fauba kauri tawrisi hoine mani ne aidi kawredana ngai pung baro taba ngairamini khangbra Darisi di tumamani ne masi hairaga Thoibi baithoi Risi Thoibi gi matauda noi tumage tawramabani ngasai kai larik sum yengamba Thoibi phone da mamai amuk lesilai Darisi aisu larik parmani Darisi gi birthday wish pigena pung baro taba ngaibani Risi tapna jinbalado jingna nokfet tawi hoi ado thank you ahinga tumdana wish pibirakpagi Risi gi wahai aduda Thoibi su wakhalda sida hengena ahing tumdribani maithong dasu nokjei makalamna ado Darisi noida ai ahing laktoini ko Risi mitka lapthoklaga yamna ngakna ha kaidoba lakano ai thabak chatui lei as lakani aidi lemdaba yaroi ko aidi Risi mama yado video call aduda yengba sungamdi phat leiraga khangde ko aidi ado pung kya da halaktoino ha aisu tambangamde thamage ai phone adu khangaudana thamki handak Thoibi itatatana mada call tawrei aduga maram lektaba wari kaya Risi magi mawongna nathaiba sungamde karige sumna itatatana tawrakliba achauba wahang amani maram amabu oirabasu ma Thoibi na sumna toina paw phaurakpasi ma hainade kari maramgi madagi nathainaba hotnari matam chupada ayuki matamni Risi gi mapok numit oibana thambalna sembiba mapu mangonda kachanaba athenpot hailei pumba sem sanaba honari mapu mangonda kachanaba sem sariba singadu loiduna machaga loinana tekta kaidunaba thongnijai thambal mahakna semliba singadu imungi sanamahi mapu mana lengdana leiriba mafam sanamahi kada pusilaktuna mapu mangonda kachari mama macha imungi lai khurumba loiraduna sagai gi apopa khurumnaba mapanda thoraklami lai khurumba loibaga onthorakpada Thoibi leptuna leirami thambal ikhangkhangi ibema asukngana kaidobo yarogi chabo Thoibi nokmi tauna ima aise Darisi gi birthday gi khudolamta pigena lakpani hima ise aidi kaidobo yarazano na khalurabani ne chango ibema Risi Thoibi gi tungda haifet yengi nangdi kana galake nathantaro inau pamga lakpani thongal de lehore madi haima changminarakpa yadro masu yarani dima ai masimata piramlaga chatkrage haima chaga thakone nangbo yarani ma
ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯀꯥꯏ꯫ ꯑꯦ ꯗꯥ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯐꯠ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯍꯦꯄꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯊꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯊꯛꯑꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯩ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯨꯝꯗꯧꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯕꯤꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯔꯥꯖ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯦꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯦ ꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ? ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯜꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯒꯤꯐ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯍꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯖꯦꯝꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁꯀ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯣꯏꯗꯤ? ꯍꯩ ꯋꯥꯈꯜꯒꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯐꯔꯛꯈꯤꯅꯣ꯫ ꯔꯥꯖ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇꯒ ꯍꯟꯗꯣꯛꯁꯦ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯔꯥꯖ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯩ ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎꯍꯦ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯌꯦꯡꯁꯦ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨꯕ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯏꯁ ꯌꯥꯝꯅꯒ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯤꯔꯕ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ? ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯄꯥ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯦꯛꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ ꯀꯦꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ? ꯖꯦꯝꯁ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯔꯦꯗ ꯔꯣꯁ ꯕꯨꯛꯀꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤꯡ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯃ ꯄꯦꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤꯍꯦ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ? ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯅꯤ ꯔꯦꯗ ꯀꯂꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯒꯤꯐ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯤꯁ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯕꯥꯏ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ꯫ ꯔꯤꯁꯤ ꯔꯥꯖꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯃꯛꯅ ꯔꯥꯖ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ
नुंगाइरगा लेरदि फनिको ए कइनो बाय नंगना हाइदुबु कइनो अखोइबु कइदोबगी काइनदुइनो असुक नुसिबा मरुप नंगबो नंग किमता वागनु कोइबुंगो करिगुंबा ताइबंगसे नंगना हाना थादोक्तुना चटलाबा अइसु दुम लाआदबनी कइगिनो हाइदि अइगा कोइबा चटमिननबा मीदो लेइररोइबा राजकी अहोबगी वाहि अदु रिसिबु थेमजिनबा ओइना हाइबनी अकोनबगी अदुना वाखल नुंगाइ थोकनबा हाइबिरिबनी मखोय अनिगी वारीदुदा जेम्सना अमुक कारण तारई हो नखोय अनिगी असेंबा मरुप अमना अमबु मतेंग पांगनबसे अइसु खिता यावजगेदना राज मखुत का खलगा ए याहोलेको याहोले यावलिंगदना मानाबा इस यारेसे याहंद्रसु इमादंगासे अमतो पिरुस लाओ अइ चाकलामेबा ऋषि ngakna ए नोइदी ngaga पुरैरो हाइसे पुरक्त्रदि हिमा पुरक्त्रसु याबदुबु अइगी बर्थडे निना अइना पुथोसु याइदना इस यारे बुंगो पैसा यामना लेबि टाइपतगा जेम्स ना अमु अस लाओ हे चाक थेंगाबने ए चाकदी इमाना लोइरमनी हो दुइसु nga से सेमगा इमादा थोंगारसे अदुगा फजना चारसे मखोय अहुम चाक चाद्रिङैदा थैबिना पिरकपा केक अदु चामिनै राज आइजीदा फोटो अमा थागली मखोय अदु चाबा थक्पा लोइबगा मखोय मसेल पुनसिनदुना वारी तौरी अमदगी अमा एग्जाम गी वारी कॉलेज ना कदाइदा तंबा अतै अतै ngaiak leramlaba matung numidang wairamduda rasoisu amuk hankhre makoina hankraba matung ngasai makhai langambasing adu hanagum mama machada tumina leinakhre risi mathanta leiringai tanjada karaidagino khangdana thaibibu ningsinglai mana ngasai laklamba adu wakhada dumak leibagumna ngasai mana thamkiba beg adu amuk urai madu lauduna card adu hangdoklaga yengi machinda soli मागी कार्ड असिना कईबो हाइरिबा मसी हाइदुना कार्ड अदु रिसीना तपना हांगदुई अदुगा पाबा हवी कार्ड अदु पाना पाना माइथुंगदा मोमो नोकली यामना लेम्बा मिनोक अमा अदुगा मुखली ngasiदी फोन तरोक लोइदि जालाने तंजा अदुदा थैबिगी मपाउ तानिंगलाई वारी सानानिंगबा सुफावरक्लमी अदुबु माना नोमता फोन हाना तौरुदबना अमुक्सु इकाइरी मथंता अमु प्रोक प्रोक चाकचरी मेसेज थासिरा अमुक्सु खली फना कुइना थैबिना कॉल तौरकद्रा मेसेज थारकद्रा खना गाइदुना दुमक लेरी तौफम खंगलक्त्रदुना मनाक्ता लेरंबा लारिक अमा पाइखटली पाबदी नते तौफम खंगददुना अदुमक येंगलिबनी फोन गी नोटिफिकेशन अमा हेक लाकपगा थैबिगी ओइगद्रा खना येंगी अदुबु ओइरमदे पारंबा लारिक अदु अमुक खुमजिली अदुगा तौफम खंगद्रदुना मागी फोन अदु कोयot ओली मतम कुइना पाइरुद्रबा फेसबुक अदु लॉगिन तौसिंदुना ngaiak yengi friend request थारकलिबा मयाम अदु येंगबदा थैबिगी सु यावरमी ऋषि नोकमी ए थैबी से मसक्ति फदि फजबजानी है थैबिगी अकाउंट अदु चंगदुना फोटो सिंग अदु मथंग मथंग येंगी ngasi थागतबा फोटो बस यावरमी ऋषि फोटो अदुदा मुन्ने येंगी सीधी कनानो नुपागा सेल्फी का तौरदना कैप्शन सु यावदिने सीबु कना ओइरजानो है मसीगी नुपासिदी मागा ngasai lakminakhiba nupa adu natrane ऋषि फोटो अदुगी कमेंट अदु अमुक येंगी कमेंट ता ए कनानो सिबो याम फजेको सीबु नोइ हेरोरो थोइबीसु रिप्लाई तौरमी माने फजबनी नहानखै होप चारिसिदी होप का लोइना काइरिन तौरिसे थैबी रिप्लाई दा अदुने खलुरनो लेजरे आइगिदी कमेंट सिंग अदु येंगलमलगा फोन अदु अमु नाकंदे लंगसिली फुक हौगलगा मागी कादा हंगत हंदा चतुना लei हाइफम खंगदबा अवाबा अमना वारबगुम वाखल अदु इरुम लुमथै अवाबदी लिथोकलगा तमथोकलगा फै हाइने अदुबु फोंदोक्तना थमीबा अरोनबा सिदी कनादा हाइरुनी कनादाबु तमलुनी ऋषि थैबिबु नुसिरिब्रा
ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯃꯤꯠ ꯀꯞꯂꯥ ꯑꯃꯇ ꯎꯁꯤꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯚꯥꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯦ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯤꯁꯦ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖ ꯌꯥꯇꯣꯟ ꯎꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯟꯖꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯐꯥꯎ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯎꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯐꯥꯎ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯣꯗꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯗꯔ ꯃꯥꯗꯔꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯉꯛ ꯏꯜꯂꯒ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯈꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯈꯣ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯄꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯋꯤꯁꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯋꯤꯁ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯦ ꯒꯤꯐꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯊꯥꯁꯤꯔꯣ ꯔꯤꯁꯤ ꯒꯤꯐ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯤꯐꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯅꯤꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯄꯦꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯕꯤꯠꯇ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯎꯁ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯤ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯗꯤꯒ꯭ꯔꯤ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯔꯥꯖ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯑꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯅ ꯑꯅꯨꯕꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯅꯨꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯅꯨꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯒꯤꯐ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯇ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯔꯥꯖꯇꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯒ FBꯗ ꯄꯣꯁט ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯀ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯕꯣ ꯔꯥꯖꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯃꯅꯤ ꯔꯥꯖꯅ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯁꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯥꯟꯁꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯕꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯝꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯊꯥꯏ ꯄꯥꯗꯦꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯠꯅ ꯑꯃ ꯇꯧꯅ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯅ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯕꯤꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯅ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ
Nahangaiga iman manadrisibu kaidawrage kaidawba yaurage darisi ha aibo kaistawdina kaino madi tawba malida kaidawba yaurage darisi singna ayo aina ngamladi mating pangi kem tawdiye thebi fazina layo hausikpu yumda leibra darisi leye kaidawrage ai darisi hoida lake tawba Risi nangaure matagumna kaidawbano hojing numita dro kansida lakano sum lake tawbani lakano phone thamo thaibi kesina duna se amta thopiro please ai lake ba Risi khon kalapna chairei nang nai se kaino aina nangona nga saidagi haise nang khangdabro chagat sum haira leise kaigino phone thamo ai haina de Thaibisu ikai nungsiyanare mana chamna haiba wahi ado Risi gi mafamda yamna lemjadabi ama oire khanbada noklamba maithong ado hanjinna tablapna hairei sorry da ai phone ase thamage tension amna leiba male saunu ko masi hairam laga thaibi phone thamkre Risi phone thamkibaga nungaitana phone de yengi wakalda khanba adu chinbal yawna nungaitana hauji ai nga haikridubu karino mi angangse nungairamnaroido as aise ngaurabro kaino wakalga tadreda Nungthoi pung mari taba daidani Thaibi mathanta gari machadu thauduna Risi hoiromda lai gari thauna Thaibi masado leita phong khanglamdi mathanta wahang kaya hangli nahan khaidi aina phone tawbada asumna nobata tawde aduga ngasina karigi aida nuhaitaba leiba jala lambida lakna wakal mapang ama kokta dumak leiri sum thaurakpana Risi gi thongalda gari adu khami mi khara leiba ubana gari adu amu mi pakna leitaba lambi amada gari adu khamkri aduga Thaibi Risi da call tawi somda Risi su mana haikribadu sengdoke khana call adu paikhali call hek pairakpaga Thaibi Risi gi wahaiga nangdi darisi nangasi sumtok tholaroida Risi sora sangba maholaga Thaibi please darisi aina hairise amuktadi yabiyo haujipu nangbu kaida lege noigi maningi waiting set aduda leye Risi sora sangba mahondoktuna Thaibi Risi wa makha tadi ngayak tumina lainei aduga makha muktai se dawa haigese numitsu ta dore nongsu churakadaba male yumdane mama hoina su pakhalamnani hallo thenglani hayeng dada tholake aduga fazana wari do sarase Risi na hairakliba wahai ado Thaibi apianba oidi peri tawdana ngasi dadana tholaktriba phawbadi mafamsida ai leigani dadana hayenguna se haibado adu phawba ai gaiduna leiramge masi khak hairam laga Thaibi phone sat thamki